babu desan dambugal temeɗɗe ɗiɗaɓal ila fuɗɗiɗen deftere nden no yewten sunnatul asr fi sunna juulateɗen ka asri ka alasara ɓe mana an ali ibn abi talib radiallahu anhu qala wi kana latika annabi annabajo sallah sallam yusallimu juulayno qabla al asri ko adi judde alasara arba rakatin daɗena yafsil o sendidira e noon mbaynon hakkude majje koye bi taslim sabu salminago ko juula ɗiɗi salmina juula ɗiɗi salmina nas ko jokkidirgol ɗe nayi kala alal malaikati mukarrabin e hoore malaikaɓe ɓattinaɓe ɓe ɓe mana salmingol ngol ka nano e ka ñaamo o andi haray malaikaɓe jooɗorɓe ɓen ka ñaamo e ka nanoma so wi assalamu aleykum rahmatullahi haray a salminiɓe ɓe salmitoɗo ko ɗum woni ko fanda ɗo hiɓe salminayno hakkudeji maɓɓe majje e hoore ɓeɗo malaikaɓe ɓattinaɓe wa man tabi'ahum e kala ɓen jokkuɓe ɓe minal muslimina e morde julɓe walmuminina e gonɓe ɓe rawahu tirmidi wa qala hadithun hasan wa an ibn umar radiallahu anhuma ani nabi ko ƴetta e nabaji allah sallah sallam qala wi rahimallahu yo allah yurme imra an neɗɗo sallah julɗo gabla al asri ko adi ala sara arba an darɗe nayyi rawahu abu daud wa tirmidi wa qala hadithun hasanun wa an ali ƴettama e senna ali ibn abi talib radiallahu anhu anna nabiya wonde annabaji allah sallallahu alih w sallam kana o laatino ko yusallihi mo juulayno قبل العصر ko adi julde alasara rakatayni taɓe ɗiɗi rawahu abu dawuda bisnadin sahin haray ko ɗon ko darsmi on yiltoɗen rewtoɗen ɗum ɗo hasta woni en wawi en faami gollitiren kadi en wonali kadi jangga ɓe mara ronka gollitirde si feƴƴi hen wallahu a'lam wa a'lam